Awal dari masuk bulan Rabiul Awal aja bang, Masya Allah kelihatan syiar Islam, Masya Allah ternyata masih banyak pencinta-pencinta umat Islam senang cinta dengan Rasulullah. Solawat digaungkan di mana-mana sampai status WA, wow, selawat semua, video TikTok selawat semua, di semuanya capcut selawat semua po, masjid-masjid musola selawatan semua, majelis selawatan, sampai tukang dagang semuanya keliling ada yang pakai selawatan. Saya kaget waktu itu bang, ada tukang tahu bulat lewat depan rumah saya, lagunya dia rubah pakai lagu solawat. Tahu bulat digoreng dadakan 500-an anget-anget. Akhirnya orang yang agak beli jadi beli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, jangan lupa like, share, and subscribe channel YouTube Bang Tile El Bagir. Oke, semoga berkah. Mari kita dengarkan bersama tausiah dalam rangka peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Musalla Raudatul Irfan Bayah 2 dengan tema meneladani kasih sayang Nabi Muhammad kepada keluarga. Telah hadir bersama kita dai kondang, nampak sering kita lihat di televisi, stasiun-stasiun yang ada di TV kita. Ingat, bukan stasiun TV Cantayang, bukan TV yang nyaan ayah. Ini alhamdulillah hadir Al-Ustaz Muhammad Nur Fadilah, pimpinan Majlis Ta'lim Ziyadatul Fadilah dengan panggilan Ustaz Tile. Masya Allah. Ta'ziman wa takriman, hadirin yang berbahagia, inilah, dan mari kita sama-sama dengarkan tausiah dari beliau kepada Al-Ustaz Muhammad Nur Fadilah, pimpinan Majlis Ta'lim Ziyadatul Fadilah. Disilahkan. Cik, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sadaqallahul 'aliyyul 'azim. Hadratil mukarramin, segenap para alimil ulama, para guru, para kiai, para ajengan, dan para sesepuh yang begitu banyak hadir di tengah-tengah kita, yang sama kita hormati, diantaranya para tokoh masyarakat, Bapak Haji Dana, yang terhormat Bapak Haji Rozak, Bapak Haji Nana, Bapak Haji Asep Mundaras, Bapak Haji Hadi, Bapak Haji Api, Bapak Haji Dadun, Bapak Haji Wahyu, Bapak Haji Munyamin, Bapak Haji Rohman, Bapak Haji Wangsa, Bapak Haji Yaya, Bapak Haji Samsuir, Ustadz Haji Endri, Bapak Haji Asep Alipudin, Bapak Haji Buloh, Bapak Haji Budi, Bapak Haji Fuad. Masih ada sebelahnya lagi Bapak Haji Adud Suryana, Bapak Haji Marjoni, Bapak Haji Arju, Bapak Haji Ius, Bapak Haji Edi, dan segenap para orang tua dan tokoh yang lainnya yang gak kesebut namanya karena cuma 23 orang doang yang dicatetin. Namun sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat dan takzim saya. Hadir tengah-tengah kita Bapak Aparatur Keamanan, Bapak dari Kapolsek, izin Komandan, Bapak Haji, namanya Pak itu Bapak Samsu R ya, ada namanya di dada, beserta seluruh rekan-rekan teman-teman lainnya dan teman-teman panitia, terkhusus segenap pengurus DKM Musola Raudhatul Irfan yang hari ini melaksanakan kegiatan, yaitu pelaksanaan peringatan Maulid Nabi. Ketutup panggung bacaannya Muhammad SAW Musola Raudhatul Irfan Bayah 2 RW 06 Bayah Barat, meneladani kasih sayang Nabi Muhammad kepada keluarga, tanggal 11 Oktober 2023 M 6 Rabiul 26 Rabiul Awal 1445 H. Ketutupan Pak, malam Kemis itu baca diri dah. Maafin guru ya, yang namanya juga Ustadz PA ini mah. Segenap para bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, terutama yang punya wilayah terminal ini ya, ini terminal. Mudah-mudahan semua yang hadir kita malam ini Allah jadikan kita sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan semua kita kelak dapat syafaatul uzmah di yaumil qiyamah. Para ibu, bapak, hadirin hadirat yang berbahagia, malam ini dengan izin Allah kita bisa bertemu dan bersilaturahim. Insya Allah silaturahim kita terus berkepanjangan sampai ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabb. Makasih guru, MC juga merangkap. Alhamdulillah susu udah nyampe. Banyak nih sajiannya. Alhamdulillah ada Fanta, Sprite, air bening, ada susu, air putih, dan buah-buahan semua, kopi pahit, kopi manis belum ada, teh manis, teh pahit, ntar kumpul semua di sini. Para ibu, bapak, hadirin jamaah yang berbahagia, saya nggak ceramah, ini mah kita kultum aja, kita kongko, karena kultum itu kan kuliah tunggu makan, karena emang belum dikasih makan. Jadi malam ini kita hadir kumpul karena cinta kita ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau Rasul yang kita peringati kelahirannya adalah sosok manusia paling sempurna. Kita mau nyontoh apaan aja ada pada diri Rasulullah. Mohon maaf, hampura, saya nggak bisa bahasa Sunda. Jadi ngomongnya bahasa ya orang PA aja dah. Bu, beliau Rasul ini sosok manusia paling sempurna. Mau nyontoh apaan aja nemu ada pada diri Rasul. Mana buktinya Pak Ustadz? Saya kan pedagang, Rasulullah dagang. Pak Ustadz, saya guru, Rasulullah ngajar. Pak Ustadz, saya ini jenderal, Rasulullah mimpin perang. Pak Ustadz, saya ini mubalig, Rasulullah dakwah. Pak Ustadz, saya ini kepala rumah tangga, Rasulullah punya anak bini. Pak Ustadz, saya ini kan politikus, Rasulullah diplomat ulung. Mau nyontoh apaan aja ada pada diri Rasul, maka Rasulullah berjuluk basyarun lakal basyari, manusia tapi bukan sembarangan manusia. Manusiawinya sama. Rasulullah keringetan, kita juga keringetan, abang, sama. Cuma kualitasnya beda. Keringet Rasulullah jadi obat. Kalau keringat kita, keringat Rasulullah bau minyak kesturi. Kalau keringat kita, nah rasain diri dah. Kenapa? Lihat Bu, Rasulullah julukannya itu kan ya miski watibi. Rasulullah badannya bau minyak kesturi, laler nemplok di badan Rasulullah nyerosot. Lain nama kita, laler nemplok di badan kita nyarang. Bau. Maka Siti Aisyah istri beliau tuh Bu, kalau Rasulullah pulang dari mana-mana keringatnya dilapin sama Siti Aisyah. Habis dilap, diciumin. Makanya ibu kalau pengen bakti sama suami begitu. Suami pulang dari mana-mana, apalagi habis macul, tarik aja sini akang, minyak misi kang, merasain Bu, bau perengus-perengus dia tuh. Ini beda kualitas. Bicara manusiawi sama, Rasulullah beludah, kita juga beludah abang, sama-sama beludah, cuman beda ludah Rasulullah jadi obat, ludah kita. Nah itu rasain diri dah. Mana buktinya? Nih ada cerita nih, nih ada cerita nih, nih ada cerita nih, nih ada cerita nih, Bu, ada cerita nih. Nih cerita sebenarnya rahasia nih. Ini di sini doang nih saya ngomong nih. Jangan bilang siapa-siapa ya. Diceritakan Rasulullah ludahnya jadi obat waktu mau hijrah ibu. Beliau mau berangkat hijrah, rumah Rasulullah malam dikepung, di pagar betis, rapet sama kafir Quraisy. Di rumah Rasulullah ada 3 orang, ada Rasulullah, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar. Rasulullah bilang ke Sayyidina Ali, Ali gantikan tempat tidurku. Kenapa? Karena yang diincar kamar Rasulullah, target utama yang mau dibunuh Rasul. Untung Sayyidina Ali anak muda yang soleh, jawabannya mantap, siap ya Rasul, demi Allah, demi Rasulullah, saya rela mati. Nyawa taruhannya. Coba anak muda pinter, nggak begitu jawabannya. Ali gantiin tempat tidur gue ya, ntar yang mau dibunuh lu. Lah jangan saya ya Rasul, Abu Bakar aja yang tuaan. Tuh kalau bocah pinter. Sayyidina Ali anak muda yang soleh. Rasulullah berangkat hijrah, keluar rumah ditemani oleh Abu Bakar, berangkat lewat belakang rumah, dikejar-kejar sama kafir Quraisy, ketahuan, dipepet terus Rasulullah sampai kilometer 50. Belum ada. Itu mah lagi kelempangan yang ngomong. Berangkat Rasulullah dikejar-kejar, mampir di rest area. Yang ada rest areanya ibu, namanya Goa Thur. Sebelum masuk Rasulullah dilarang oleh Abu Bakar, ya Rasul jangan masuk dulu. Kenapa Abu Bakar? Saya duluan yang masuk, saya mau bersih-bersih takut ada binatang, ntar Rasulullah ngapa-ngapa. Bener ibu, Abu Bakar masuk duluan, bersih-bersih, korek-korek, coker-coker, sapu-sapu, ternyata tangannya bener digigit kalajengking. Sakit, bengkak, mukanya pucat. Kalajengking Arab. Beda sama kalajengking buaya. Lah, Arab apa sih yang gak gede? Sakit, bengkak, mukanya pucat, nggak marah, nggak ngomong, diam aja. Kan ditegur sama Rasulullah, ya Abu Bakar, iya ya Rasul, la takhaf, jangan takut. Enggak ya Rasul, saya enggak takut. Wala tahzan innallaha ma'ana, jangan sedih, Allah bersama kita. Enggak ya Rasul, saya enggak sedih. Tapi kenapa muka Romannya takut begitu, mukanya pucat? Kemana? Kenapa? Ngomong dong, Romannya rada galau. Enggak ya Rasul, enggak takut saya, cuman tangan ini. Kenapa tangan? Digigit kalajengking. Ngapa enggak ngomong? Komen dong. Dua komen. Sini Rasul ambil tangan Sayyidina Abu Bakar, dibacain bismillah sama Rasul, langsung diludahin, detik itu juga bengkaknya kempes. Kenapa? Ludah Nabi. Coba pakai ludah kita. Wow, mikinan bengkak. Masya Allah bang, basyarun lakal basyari, manusia tapi bukan sembarangan manusia. Maka lewat maulid hari ini, nih temanya enak nih jelas, meneladani kasih sayang Nabi Muhammad kepada keluarga. Rasulullah cinta kepada keluarga, jangankan ke keluarga, ke umat sayang banget. Nih beliau Rasulullah cintanya dunia akhirat buat kita umatnya bang. Mana buktinya? Dibuktiin sama Rasulullah, dunia akhirat sayangnya kepada umat. Diceritakan beliau Rasul ketika mau wafat ibu, Datang malaikat Jibril ngasih kabar. Apa kata malaikat Jibril? "Muhammad, aku diutus oleh Allah menyampaikan amanah. Nyawamu yang mulia segera dicabut. Pendapatmu bagaimana?" Apa jawab Rasulullah? "Jibril, kehormatan apa Allah sampai mencabut nyawaku? Jaminan apa, Jibril?" Lalu Allah nyatakan, ibu bapak, dalam hadis qudsi Allah bilang, "Inni haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhulaha anta. Muhammad, sesungguhnya aku haramkan surga dimasukin nabi-nabi yang lain kecuali kamu masuk lebih dulu. Jaminan umat saya bagaimana, ya Rob?" Umatmu jaminannya lain lagi. Apa kata Allah? "Wa haramtu ala sairil umami hatta tadkhulaha ummatuka." Dan aku haramkan umat-umat yang lain masuk surga lebih dulu kecuali umatmu masuk duluan. Alhamdulillah. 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 Nabi nggak egois, Bang, nyari kita belain. Bahkan detik-detik beliau mau wafat, keluar dari mulutnya yang mulia. Apa yang beliau ucapin? "Ummati, ummati, ummati." Rasulullah mau wafat nyari-nyari kita, sayangnya luar biasa. Lain sama orang kampung saya, Bang, kalau mau mati lagi sekarat, anak dikumpulin. "Mat, sin, roh, ji, kumpul-kumpul sini semuanya. Ade lo bilangin yang bontot sini, bapak udah nggak kuat romannya, bawa penyakit ini. Sini, sini, bapak mau mesen sama lu, mau wasiat itu. Kalau emak udah nggak ada umur, kalau bapak udah nggak ada umur, itu rokok pinggir jalan lu jangan jual." "Emang apa, Pak, punya Cina?" Lu digerebek. Lo punya orang. Mau mati banda yang masih dipikirin. Tapi Rasulullah mau wafat yang beliau cari kita umatnya. Nabi sayang banget. Nabi. Nabi. Di dunia tuh sayangnya, di akhirat dibuktiin lagi, Abang. Mana buktinya? Ini ada cerita. Diriwayatkan dalam salah satu kitab, nanti ketika datang hari kiamat, alam hancur-hancuran, gunung pada meletus, air laut tumpah ke darat, semua makhluk mati, termasuk malaikat mati. Tinggal Allah doang sendirian. Lalu Allah berseru-seru. Apa kata Allah? "Limanil mulkul yauma." Siapa yang berkuasa hari ini? Mana itu Fir'aun yang kemarin-kemarin ngaku Tuhan? Kalau dia berani ngaku Tuhan sekarang nongol. Oh, gak ada yang nongol, Bang. Rebah semua. Kiamat. Siapa yang berani nempil? Gak ada yang bangun. Kiamat. Seluruh pemimpin dunia ditantangin sama Allah. Mana yang minta 3 periode dicari. Wah, ini kan cerita kiamat lah, jangan baper lah. Ini kan cerita kiamat lah, jangan marah. Orang cerita kiamat. Enggak ada yang bangun, rebah semua. Lalu Allah nyombong ibu, bapak. Apa Allah bilang? "La ilaha illa ana." Tiada Tuhan melainkan aku. Bu, Allah nyombong. Pantes enggak ada lagi. Baru yang dihidupkan pertama oleh Allah malaikat, ibu. Seluruh malaikat dihidupkan kembali, dibentuklah panitia akhirat. Ada panitianya. Diatur bagi tugas, siapa yang bagian nyari dana, panitia. Yang bagian konsumsi siapa, yang bagian keamanan siapa, yang bagian ngamplopin kiai-kiai siapa. Panitia. Diatur bagi tugas sama Allah. Allah panggil malaikat pertama, Bang. "Ridwan, labaik ya Rob. Ente buruan masuk ke surga, siapin surga. Buat siapa ya Rob? Aku akan balas hamba-hambaku yang waktu di dunia sering sujud, sering duduk dengan ulama, sering kumpul di pengajian, tangannya pemurah, santun dengan yatim, yang model begitu siapin surga, Ridwan." "Baik ya Rob, siap, 86." Malaikat Ridwan. Malik, ada apa ya Rob? Ente tugasnya siapin neraka. Buat siapa ya Rob? Aku akan balas tuh manusia bajingan paling tengik, yang waktu hidup di dunia nggak pernah sujud, rumah dekat masjid nggak pernah injak masjid, sama pengajian rada gedeg, sama ustadz rada benci, sama habib gedeg banget, jangankan sama orangnya, sama balehonya takut. Duit banyak, harta banyak, pelit, medit, koret, buntut gasiran, pantat kuning, bol nontot. Orang yang model begini nggak pernah ibadah, siapin neraka, Malik. Baik ya Rob, siap, OTW. Malik. Apa tawa, Bu? Jibril, Mikail, ada apa ya Rob? Ente berdua ke surga, buruan. Ngapain ya Rob? Ambil kendaraan buruk, bawa turun ke alam, cari di mana kubur kekasihku Nabi Muhammad. Jibril sama Mikail suruh turun ke alam, ibu bapak, nyari kuburan Nabi. Alam udah rata semua, udah hancur-hancuran. Kan di tengah jalan dia bingung berdua-duaan. Akhirnya dia ngobrol kongko. Atau malaikat Jibril, Mikail, ngapa Jibril? Lu tahu kuburan Nabi? Ah, gue juga bingung, lu nanya sama gua. Udah rata begini bagaimana nyarinya, ini alam udah hancur-hancuran. Jangankan nyari kuburan, nyari bayah dua aja nggak nemu ini. Wah. Coba kata malaikat Jibril, lu coba cek di Google Map. Kagak nemu, ibu. Terus bagaimana urusan kita berdua ini? Ayo dah kita sujud aja. Sujud ngapain? Minta petunjuk sama Allah. Jibril siap. Oke kalau begitu. Jibril dan Mikail sujud dengan izin Allah, abang. Terbukalah kubur Rasulullah. Rasulullah bangun dari kubur sambil kucek-kucek mata. Tengok ke kanan ada malaikat Jibril, tengok ke kiri ada malaikat Mikail. Rasulullah bertanya, "Ayyu yaumin hadza ya Jibril?" Ini hari apa, Jibril? Jibril menjawab, "Hadza ma wa'adar Rahman wa sadaqal mursalun." Ini hari di mana Allah janjikan buat kita semua. Ini kiamat, Muhammad. Kiamat, Jibril. Oh. Bener kiamat ini, Jibril. Bener, Muhammad. Cius lu. Cius. Itu cius tambahan doang, Bu. Ntar dicari di kitabnya. Ciusnya mana nih ya? Itu tambahan doang. Ya Allah. Benar ini kiamat, Jibril. Benar, Muhammad. Apa yang keluar dari mulut Rasulullah pertama kali? Jibril, kalau memang ini benar kiamat, aina ummati, aina ummati, umatku di mana, Jibril? Umatku di mana? Rasulullah pertama kali bangun dari kubur, tahu itu hari kiamat. Yang beliau cari bukan anak, bukan bininya, tapi yang beliau cari kita orang bayah. Alhamdulillah. Kata malaikat Jibril, umat lu kayaknya masih rebah semua sih, masih tidur Muhammad. Gue sih belum tahu ini urusannya. Wah, tugas gue menimbangunin lu doang dari kuburan, ngajak ke sorga. Suruh siapa, Jibril? Suruh Allah. Bener, iya udah yuk berangkat ah, kemon. Akhirnya Jibril sama Mikail, Bu, ngajak Rasulullah OTW ke sorga, naik Grab. Bu, ada Grabnya, namanya Buruk, sesuai aplikasi. Berangkat Rasulullah ke surga. Ternyata Rasulullah masuk ke dalam surga, ibu, bengong di surga. Mukanya rada murung, kayak orang nggak betah, rada bete, gabut. Kan yang punya surga nggak enak ngelihat begitu. Ditegur sama Allah, Muhammad, labbaik ya Rob. Nggak betah di surga? Betah ya Rob. Kurang fasilitas? Cukup ya Rob, sudah enak di sini, ada jeruk, anggur, ada pir, ada pisang, ada apel, ada tisu, ada panta, ada Sprite, semuanya ada, lengkap semuanya. Banyak banget minuman di sini. Saya udah enak. Ngapa, Bu? Saya udah enak ya Rob di surga, udah enak. Tapi kenapa muka murung begitu? Kayaknya nggak betah. Saya bengong begini ya Rob, mikirin umat saya ya Rob. Umat saya nasibnya bagaimana sehingga mau enak-enakan di surga sendirian, sementara umat saya nasibnya belum ketahuan. Terus mau kamu apa sekarang, Muhammad? Ngomong, ngomong. Izinkan saya ya Rob keluar dari surga. Mau ngapain? Mau nengokin umat saya. Bu, kagak nemu yang model begini. Enggak nemu. Udah di dalam sorga, di tempat yang enak, pengen keluar, cuma pengen nengok kita doang. Ada yang begitu? Enggak ada. Udah masuk DPR mah lupa. Ya. Di demo nggak keluar-keluar ya, Bu ya. Padahal yang paling capek kita yang dukung. Bener. Orang kalau naik panjat pinang tuh yang paling capek yang di bawah. Coba 17 Agustus lomba panjat pinang, yang paling capek yang di bawah. Itu yang di bawah udah diiles-iles lehernya ibu, melintir sono, melintir kemari. Tapi orang yang diinjek di bawah ngomong hatinya, apa yang diucapin? Biarin, nggak ngapa-ngapa gue diinjek di bawah, asal lu naik ke atas. Tapi kalau udah di atas inget dong, kan hadiah banyak di atas, bawa turun kita pecah rame-rame, kan cakep urusan. Ini udah kita naikin nyampe di atas, abis hadiah juga garas dewek bu, semuanya abis jembat, panci-pancinya dia krepus semua, habis duit rakyat jembat, bensin dia minum, solar dia minum, aspal dia makan, sampai kabel telepon diembat juga, najong banget dah. Sampai bansos diembat najong, bansos. Gara-gara Covid kita, masya Allah di sini enak kali Jakarta mah bang, Bekasi, Jabotabek, bu, ya Allah ngeri, ngeri dah. Ngeri, dikasih duit bansos bantuan diembat sama dia, dikorupsi, najong banget, kesel banget kita. Ibu-ibu bapak jangan keluar rumah, dia di rumah lebih baik, di rumah aja. Ngapain kita di rumah aja bu, di rumah nonton TV. TV isinya beritanya apa? Yang mati sekian, terpapar sekian, yang mati sekian, terpapar sekian. Orang tambah panik rakyat. Keluar rumah dikit ada tulisan gede buat di baleho, pakai masker harga mati, tidak pakai masker bisa mati. Takut lagi ibu-ibu, bapak-bapak. Kan nakut-nakutin itu. Emang gak ada tulisan yang enak dibaca? Kan ada tulisan yang enak, bahasa Indonesia kaya dengan bahasa yang enak. Ayo pakai masker, maskermu menjagaku, maskerku menjagamu. Kan enak begitu, Bu. Ini keluar rumah pakai masker harga mati, tidak pakai masker bisa mati. Lebih baik divaksin daripada dibacain Yasin. Begitu. Panik masyarakat, bu Allah, la ilallah. Pakai masker double ya, jangan satu ibu. Akhirnya ada emak-emak kampung saya bu, mana habis makan jengkol lupa sikat gigi. Pagi-pagi ke pasar pakai masker sampai double, sampai ngap-ngapan pulang. Tetangga nanya, dia kena Covid itu? Enggak, dia ngendus napasnya sendiri. Ya Allah, rakyat susah. Ibu, ibu. Nih abang-abangku, Nabi udah di dalam sorga, keluar Nabi. Nabi udah di dalam sorga, keluar. Nabi udah di dalam sorga, keluar. Nabi. Setelah keluar Rasulullah, baru kita dihidupkan manusia. Namanya hari kebangkitan, seluruh manusia dibangkitkan oleh Allah. Dikumpulin dari zaman Nabi Adam sampai datangnya kiamat. Masing-masing bawa diri. Anak gak kenal orang tua gak kenal anak, bini gak kenal laki, laki gak kenal bini, po, apalagi nggak ada yang kenal. Masing-masing bawa diri. Matahari sejengkal di kepala kita. Panas udah pasti, haus sudah pasti. Sekarang aja matahari jutaan kilometer panasnya luar biasa. Di sana nanti hari kebangkitan, matahari sejengkal, panas udah pasti, haus udah pasti. Kita mati kagak bawa air, nyari air kemana di sono ayo, caranya bawa duit kagak ada yang jualan air. Alfamart, Indomaret nutup di sono, apalagi galon isi ulang kagak nemu. Tapi orang yang rajin sholawat, cinta dengan Rasulullah, sering hadir ke majelis maulid, lidahnya basah dengan bacaan sholawat, Allah sediain hauduka sofil mubarrad wirduna yauman nusyuri. Allah sediakan telaga Kautsar buat orang yang rajin sholawat, cinta dengan Rasulullah, sering hadir ke majelis maulid seperti ini. Kita minum seteguk dari air telaga tersebut, nggak bakalan haus buat selama-lamanya. Alhamdulillah. Maka kalau ada orang nggak demen muludan, nggak demen selawatan, biarin di sono dia kausan, dia kecekek, rasain kagak yang nolongin. Naudzubillah min. Makanya selawat embat, selawat baca, selawat, selawat. Ini udah di akhir bulan Rabiul Awal, dari masuk bulan Rabiul Awal aja bang, masya Allah kelihatan syiar Islam, masya Allah ternyata masih banyak pencinta-pecinta umat Islam senang cinta dengan Rasulullah, selawat digaungkan di mana-mana, sampai status WA, wow, selawat semua, video TikTok selawat semua, di semuanya capcut selawat semua, po, masjid-masjid musola selawatan semua, majelis selawatan, sampai tukang dagang semuanya keliling ada yang pakai selawatan. Saya kaget waktu itu bang, ada tukang tahu bulat lewat depan rumah saya, lagunya dia rubah pakai lagu solawat. Tahu bulat digoreng dadakan 500-an, anget-anget. Ada oh tukang tahu bulat begitu. Tahu bulat digoreng dadakan 500-an, anget-anget. Akhirnya orang yang agak beli jadi beli. Nenek-nenek ngedoyan tahu bulat jadi beli, po. Tahu sendiri nenek-nenek udah metik semua, nggak ada giginya. Dia beli anget-anget gede kan, dia lolot aja, buah kalau aja makan sama dia. Nggak ada giginya, joper ke kanan, joper ke kiri itu tahu. Akhirnya suruh telen, telen nih, telen kelolodan tuh nenek-nenek. Ya Allah, po, selawat yang dibaca, selawat, selawat, selawat. Pak Ustadz, saya kan lagi halangan ini, lagi head, boleh baca selawat? Boleh, tetap ada pahalanya. Ada wudhu, nggak ada wudhu, baca selawat tetap berpahala. Bahkan baca selawat dalam keadaan ria, pengen pamer, pengen dipuji oleh orang, tetap ada pahalanya. Ini kehebatan selawat. Lawat, selawat, po. Jangan nyanyi mulu, selawat. Lihat orang-orang tua dulu hidupnya berkah. Nenek saya tuh nggak pernah lepas wiridan selawat, masak, nyuci, goreng tempe, lagi ngulag sambel, ya Allah po, sedengerin baca selawat. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Enak, sambelnya halus, dimakan sedep rasanya. Gara-gara dibarengin selawat. Goreng tempe pakai selawatan dia baca, ya Muhaimin ya salam salimna wal muslimin lin nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Keenakan selawat, tempenya gosong. Pas lakinya makan marah-marah itu, nyalu ngapa tempe hangus? Gara-gara Muhaimin bang. Muhaimin orang mana itu? Bukan nama orang bang, nama selawat. Oh, lu goreng tempe sampai baca selawat? Iya bang, mari gue makan tuh tempe. Hitung-hitung gue makan tempe selawat. Nggak jadi berantem po, biar kata kesel. Kan kadang-kadang aneh, mak-mak sekarang kesel sama laki, masak nyanyi, goreng tempe nyanyi, gedeg sama laki nyanyi mulu. Pagi-pagi suami kagak pulang-pulang, dicanyiin sama dia. Perasaan ku berbakti untukmu, makan pagi ku siapkan semua, mati atau hilang perasaanmu, apa memang pindah ke lain hati, jadi aku harus, masa si aku, atau memang kau tunggu jatuh, kau anggap diriku bagai ranting yang kering. Ya Allah bu, itu judulnya Ranting Kering, penyanyi aslinya Iis Dahlia, dicanyiin nama Anissa Rahma, diiringin New Palapa pakai koplo, enak didengerin. Akhirnya suaminya denger begitu kagak jadi masak, kompor ditendang-tendangin sama lakinya. Tuh kalau pakai nyanyi, coba kalau selawatan biar kita kesel sama suami bu. Ya lagi berantem nih pakai selawat jadi adem. Bang, ayo berantem. Emang gua kesel sama lu dari kemarin ngasih uang belanja kurang mulu. Ayo berantem, tapi sebelum berantem selawatan dulu. Laki kita namanya Komar, Bu. Tunjuk aja depan matanya, Komarun. Komarun, Komarun sidina Nabi, Komarun. Bininya namanya Rodia. Dibalikin nama lakinya Rodia, ya dawal ayana. Bininya kesel, ya Toibah Rodia. Anak yang kecil ikut-ikutan selawatan. Emak bapak selawat itu, ngikut aja tuh bocah. Ya jemalu, ya jemalu. Ya jemalu, ya jemalu. Lah nggak jadi berantem. Sekeluarga jadi lomba marawis. Selawat adem. Alhamdulillah. Selawat. Selawat. Kita dikumpulin di padang mahsyar, masing-masing bawa diri. Saat itu kan kita butuh pertolongan. Kemana kita nggak ada pertolongan? Minta pertolongan. Rame-rame rombongan manusia datang ke Nabi Adam. Ngomong di hadapan Nabi Adam, ya Adam, anta abal bashar. Adam, engkau bapak moyangnya manusia, tolongin kami Nabi Adam, tolongin, tolongin. Lagi kesusahan ini cucu. Apa kata Nabi Adam? Ya Allah cucu, boro-boro gue nolongin lu, gue juga lagi keblangsak ini. Waktu di surga dulu nggak boleh makan buah khuldi, gue embat juga, gue makan juga. Ah, Nabi Adam dosanya satu bang, makan buah khuldi doang, diusir dari surga. Model kayak kita dosa banyak pengen masuk, kan kagak nyeklek urusan. Nabi Adam dosanya makan buah khuldi doang, tanggung jawabnya ribet di hadapan Allah. Nabi Adam dirayu-rayu iblis, kuat Nabi Adam. Akhirnya iblis ngerayu-ngerayu istrinya, yaitu Ibu Hawa. Ibu Hawa yang ngerayu-ngerayu. Kata iblis, Hawa, ayo dong suami lu rayu no, makan buah khuldi. Khuldi artinya kekal. Kalau lu makan, lu bakal kekal selamanya di surga. Cepetan, cepetan, rayu-rayu laki lu. Akhirnya ngerayu-ngerayu. Yang namanya laki, bang, deh, biar kata kumisnya kayak pagar kecamatan. Kalau udah kena godaan laki perempuan, wah, elah, dirayu-rayu lah Nabi Adam sama Ibu Hawa. Ayo ayang beb, mam dong tayang, mam, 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 mam. Akhirnya kemakan po, dimakan buah khuldi oleh Nabi Adam, nyangkutlah di tenggorokan Nabi Adam. Maka laki-laki kaum Adam ada jendolannya di leher. Ibu kalau nggak percaya ntar pulang pegang leher suami ibu, tanya pelan-pelan, bisikin, bang ini buah khuldi ya. Tapi Ibu Hawa makan buah khuldi nggak nyangkut di leher, karena leher perempuan licin, sering ngomongin suaminya sama orang lain. Pas nyampe di dada nyangkut, alhamdulillah. Beruntung ibu nyangkut di dada. Coba kalau nyangkut di dengkul, bayangin ayo. Giliran anak nangis minta tete ngangkat dengkul. Mimi tayang mimi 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 lah ribet. Nyampe di dada bersyukur tebelah dua, alhamdulillah. Tuh bersyukur bu tebelah dua. Coba kalau satu doang lo kayak tumor. Nabi Adam nggak sanggup nolongin kita ternyata. Nabi Adam nggak sanggup. Kata Nabi Adam, jangan datang sama gua, minta tolong saja ke Nabi Nuh. Nuh bisa nolongin Nuh. Nuh mah jawara dia, bisa nolongin kali. Oh kata Nabi Nuh, rame-rame kita rombongan. Nuh, tolongin apa Nuh? Kata Nabi Nuh, aduh mang, liar mang liar. Aduh nanaonan si lain mang. Rupanya yang minta tolong rombongan orang baya. Kata Nabi Nuh, jangan sama gua juga ribet urusan tanggung jawab di hadapan Allah. Punya anak satu si Kanan susah dirawatin tuh bocah. Gua ajak naik getek nggak mau. Mauan kelebuk ngikutin orang kafir. Coba datang ke Ibrahim, Ibrahim bisa nolongin. Datang kita ke Nabi Ibrahim, Ibrahim tolongin. Nabi Ibrahim dari jauh udah dadah aja, ibu jangan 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 sama gua juga punya dosa seumur hidup bohong 3 kali bohong. Nabi Ibrahim seumur hidup bohong 3 kali, nangis di hadapan Allah. Model kayak kita mah bohong saben hari jadi lalap. Kagak nangis-nangis, nyengir mulu kita. Apalagi tukang bohongin rakyat udah banyak banget. Bu, bu, kata Nabi Ibrahim jangan gua, datang aja ke Nabi Isa no. Isa bisa nolongin kali Nabi Isa. Nabi Isa mah dianggap jadi Tuhan di dunia. Silakan datang sono, rame-rame ke Nabi Isa. Nabi Isa tolongin Nabi Isa, kita lagi kesusahan ini. Nabi Isa dari jauh udah ngomong jangan sama gua, jangan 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 jangan. Gua nabi paling miskin, gua mah bapak nggak punya, bini nggak punya, makanya gua jomblo seumur hidup. Nabi Isa nggak kawin po. Nabi Isa nggak kawin, Nabi Isa nggak kawin. Maka umatnya ikut-ikutan nggak kawin juga. Tuh pastor nggak kawin. Kenapa? Dia ngikutin Nabi Isa. Kan sayang-sayang ya. Lah punya perabotan nggak dipakai. Satu-satunya yang nolongin kita baginda Rasulullah Muhammad. Rasulullah sujud di hadapan Allah. Allah lihat, Muhammad, angkat kepalamu, ngomong apa? Minta, minta, minta. Apa kata Rasulullah? Ya Rob, izinkan saya memberikan syafaat buat umat saya ya Rob. Rasulullah yang memberikan syafaat, bang. Inilah yang disebut syafaatul uzma, pertolongan besar dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau Rasul manggil-manggil kita, ummati, ana laha ummati, ta'ali ummati, umatku sini, umatku sini, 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 sini sayang. Nabi manggil-manggil kita, abang empok, alhamdulillah. Cuma yang dipanggil sama Rasulullah enggak sembarangan orang, ada tandanya, ada mereknya lah. Enggak sembarangan dipanggil sama Nabi. Yang jelas mereknya bukan gambar partai. Mereknya apa? Rasul sendiri yang ngomong, inna ummati ya'tuna yaumal qiyamati gurron muhajjalina min atharil wudu. Umatku nanti yang aku panggil di hari kiamat yang mukanya bersinar bercahaya karena sering kena air wudu. Alhamdulillah. Sering wudu berarti sering sembahyang. Masa wudu doang nggak sembahyang? Di dunia kita dikasih kulit hitam, kalau rajin wudu muka kita bersinar di akhirat. Wujuhuhum kal qamari lailatal badri, muka kita bersinar bercahaya seperti bulan purnama. Di dunia dikasih kulit hitam, kalau rajin wudu muka kita mengkilat. Kenapa mengkilat? Kebangetan hitam. Bukan itu, tapi sering wudu. Nih maulid sukses berhasil, perbaiki akhlak kita kepada Allah. Yang belum doyan ke musola Raudatul Irfan, ayo sholat jamaah. Biarin tetangga baru doyan ke musola, jangan usil mulut. Tumben lu Kang ke musola, besok aja kabur. Jangan, antepin aja. Orang baru belajar sholat, jangan pakai dilarang-larang. Baru belajar lambat-lambat dikit nggak masalah. Zuhur 2:30, asar 5:30 tancep terus, maghrib nyambung sama isya lanjut, subuh jam 6 tancep terus. Besok baru didandanin pelan-pelan. Rasul nganjurin basyiru wala tunafiru, gembirain orang, jangan ditakut-takutin. Yasiru wala tu'asiru, mudahkan orang, jangan disulitin. Rasulullah dakwah dengan akhlak. Bu, Rasulullah diutus menyempurnakan akhlak. Ayo kita perbaiki akhlak kita. Bicara akhlak, Rasulullah number one. Bu, mana buktinya? Dirawi kita baca. Sejarah udah dibaca, Masya Allah. Al-Imam Syekh Ja'far Al-Barzanji mengutip dalam salah satu kutipan tuh karangan beliau di Rawi Al-Barzanji. Apa kata beliau? Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wa tawadu'. Beliau Rasul orangnya sangat pemalu, beliau Rasul orangnya sangat tawadu. Masya Allah, Nabi orangnya pemalu. Mana buktinya? Pernah satu hari bang, Rasulullah naik ke atas Ka'bah. Ngapain beliau? Dandanin Ka'bah rusak, angin kenceng, niup gamisnya Rasulullah, kesingkap itu gamisnya, betisnya kelihatan orang dari bawah. Nabi langsung turun, mukanya pucet, malu. Kenapa malu? Betisnya kelihatan orang dari bawah. Tibang betis kelihatan malu, tibang betis kelihatan malu, tibang betis. Sekarang orang urat malu udah banyak yang putus. Udah nenek-nenek nggak ada pikirannya dah, naik motor Mio pakai celana wahai. Kencang banget kebut pakai. Kirain kenal pot racing, kulit ketiup angin, ya Allah. Nggak ada malunya. Makanya ibu, anak-anak perempuan, cewek, muslimat disuruh pakai jil. Jilbab itu apa sih, Pak Ustadz? Jilbab itu bukan yang dikepakai di kepala ibu tuh, bukan. Itu namanya kudungan. Itu namanya kerudung. Beda dengan jilbab. Apa itu jilbab? Jilbab itu pakaian yang gombrong, yang nutupin aurat, sejenis gamis, tapi nggak kelihatan bentuk tubuh perempuan. Kalau sekarang ada perempuan cewek pakai kudungannya bagus, hijabnya cakep, tapi kaosnya ketat, celananya ketat. Ya, wa tawadu, ibu bapak, Rasulullah pangkatnya lebih tinggi dari 124.000 nabi. Beliau Rasul pangkatnya lebih tinggi dari 313 Rasul. Bahkan Rasulullah bergelar Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghurunya para nabi dan Rasul. Beliau Rasul sudah dijamin masuk sorga, dihindarkan oleh Allah dari api neraka, dosa yang lalu yang akan datang dihapus semua. Tapi Rasulullah pangkatnya tinggi, enggak sombong. Kita kadang-kadang aneh, pangkat baru tibang kaya dikit sombong banget. Mentang-mentang duit banyak dipanggil enggak nengok. Mentang-mentang duit banyak jalan kagak nginjek tanah. Kuntilanak kali. Mentang-mentang pangkatnya tinggi jalan dada duluan. Apa yang mesti kita sombongin? Bener, Bu? Apa yang kita mesti sombongin, abang? Nggak ada. Padahal kita lahir nggak bawa apa-apa, pakai sombong. Lahir ke dunia kita nggak bawa apa-apa, sehelai benang nggak kita bawa, telanjang. Lahir dibantuin sama orang, nama dikasih sama orang, pakaian dipakein sama orang. Apa kita yang mesti kita sombongin? Makanya disinggung oleh Engkong Haji Rhoma Irama. Wow, ayah Haji Rhoma Irama kalau nyanyi bener banget tuh. Bukankah engkau dilahirkan telanjang tanpa sehelai benang? Kemudian berkat rahmatnya Tuhan kau bisa jadi orang. Tak malukah, tak sadarkah, kau kira dirimu siapa? Terededededet. Buh. Jangan mentang-mentang kuasa menyuruh orang, tolak pinggang setinggi dada. Terededededet. Silakan punya dan kuasa, tapi janganlah angkuh sombong pada sesama. Itu kesombongan, itu keangkuhan. Tak pantas kau sandang sebagai seorang insan yang tiada daya tanpa kehendak Tuhan. Bu, judulnya Setetes Air Hina, volume ke-12 Soneta. Itu diantara lagunya ada Koran dan Quran, ada Sebujur Bangkai, ada Citra Cinta. Buka di YouTube kalau nggak percaya, lah kan saya porsa. Bu, apa yang mesti kita sombongin? Rasulullah pangkat tinggi nggak sombong, dikatain, dihina, dibully, dinyinyirin, nggak pernah marah Rasulullah. Pernah satu hari Rasulullah, Pak, Bu, lagi jalan-jalan berdua dengan Siti Aisyah, lagi weekend. Jalan berdua gandengan tangan. Ada orang kafir lewat. Usil nih orang kafir, beri salam, Bang. Salamnya beda. Kalau kita kan assalamu alaika, dia lain orang kafir, asyammu alaika. Asyammu alaika. Syamun artinya racun. Asyammu alaika ya Muhammad. Diterjemahin mampus lu Muhammad. Nabi dikata mampus, Bang. Marah? Enggak. Yang marah Siti Aisyah. Dibalikin tuh sama Siti Aisyah orang. Assalamu alaika wa laknatullahi wa adzabu. Lu yang mampus, dilaknat, diazab lu. Tuh perempuan, asal tahu aja. Udah dikasih satu, mulangin tiga. Enggak mau ngalah. Rasulullah enggak marah, pegang tangan Siti Aisyah. Apa kata beliau? Mahlan mahlan ya Humairah. Tenang ayang beb. Kalau kita dikata begitu, balikin aja kok. Wa alaika, itu aja udah. Assalamu alaika ya Muhammad, wa alaika. Mampus lu Muhammad, lu juga. Begitu artinya. Enggak marah. Dikatain. Apalagi diludahin. Kan tahu sendiri kita ceritanya, mau ke masjid Rasulullah diludahin dari atas rumah. Coh. Pas diludahin senyum Rasulullah, ngeliat ke atas, ya Allah diludahin, senyum Rasulullah. Besok lewat lagi, diludahin lagi, senyum lagi. Besok lewat lagi ketiga harinya, diludahin, tetap Rasulullah senyum. Keempat harinya lewat, Bang, nggak ada yang ludahin. Rasulullah sampai tangan tengok di pinggiran gang masjid. Nah tengok, tengah tengok, tengah tengok. Sahabat negor, "Ya Rasul, nyari siapa sih? Dari tadi saya liatin, tengah tengok aja." Enggak nyari siapa-siapa. Cuman saya heran aja. Biasanya saya lewat sini udah ada langganan. Kenapa langganan saya nggak ada sekarang? Lah, langganan apa, ya Rasul? Diludahin. Oh, si Pulan itu, ya Rasul, yang ludahin. Kemana orangnya? Sakit, ya Rasul. Sakit apa? Nggak tahu saya. Kena COVID kali. Buru-buru Rasulullah pulang, Bang, ngambil makanan, nengokin berangkat ke rumah orang yang sakit. Padahal yang ngeludahi beliau. Luar biasa. Sampai depan pintu rumah, yang lagi sakit di dalam di atas balek lagi kekurub, lagi ngerintih aja, Bang. Masih kata langganan kaget. Kaget. Rasulullah masuk, yang sakit duduk di hadapan Rasulullah. Apa yang diucapin ibu? "Sodakta ya Muhammad, engkau benar, Muhammad, engkau benar, engkau benar. Tiap hari engkau aku sakitin, tiap hari engkau aku ludahin. Sekarang aku sakit, satu pun teman belum ada yang jenguk, padahal teman koalisi banyak." Menjadi kesono-sono ini ngomong. Padahal teman saya banyak, enggak ada yang nengokin. Kamu lebih dulu nengokin saya, Muhammad. Saksikan sekarang, Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammad Rasulullah. Masuk Islam. Po, enggak nemu, Po, Abang. Dikatain, diludahin, masih mending. Belum seberapa. Lagi ceramah di Taif, Rasulullah dilemparin kotoran onta. Lagi dakwah ditimpukin pakai batu, berdarah kening Rasulullah yang mulia, jidatnya berdarah. Marah? Enggak. Enggak. Yang marah siapa? Malaikat Jibril, Ibu, yang marah. Enggak tanggung-tanggung, Bang. Waduh, jenderalnya malaikat yang marah. Malaikat Jibril marah, nyamperin Rasulullah. Apa ditawarin sama Jibril? "Muhammad, bagaimana kalau Jabal Uhud gua tibanin buat orang kafir yang nyakitin lu? Masa lu lagi ceramah dikriminalisasi?" Begitu kira-kira. "Masa lu lagi ceramah ditimpukin pakai batu, gua tibanin Jabal Uhud." "Jangan, Jibril, jangan. Sabar, saya dakwah jangka panjang, Jibril. Kalau emang ini yang saya ceramain nggak beriman, saya tungguin nanti anaknya. Barangkali anaknya beriman, Jibril." Jibril kesel, Bang. Anak bagaimana bapak, Muhammad? Biasanya bapak kalong, anak kampret. Ini asal tahu aja ya, bapaknya nyolong, anaknya nyopet. Fotokopi bagaimana aslinya? Pasti kafir lagi tuh anak. Kalau anaknya masih kafir juga, saya tungguin cucunya, Jibril. Siapa tahu cucunya ntar beriman. Sabar bener, Mat. Iya, saya mau doa aja di Jibril. Didoain yang nimpukin. "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, kasih petunjuk buat mereka yang nimpukin saya karena mereka enggak paham. Ya Allah, Bang, sabarnya luar biasa. Enggak bales. Kalau model tilek digituin nih, tilek digituin nih, umpama nih kan ada kamera nih, umpama nih, umpama nih, jangan dipotong kameranya, Bang, dipotong videonya, ntar viral lagi nih. Umpama. Ini umpama nih, tilek lagi ceramah, saya lagi ceramah, ditimpukin batu berdarah jidat saya. Datang malaikat Jibril ngasih tawaran, "Tilek." Umpama ini mah umpama, umpama. "Tile, ada apa, Jibril? Bagaimana kalau Monas gue cabut? Gue tibanin buat orang yang nimpukin lu." Apa kata saya? "Sikat, Jibril lah, mampusin, mampusin." Saya kata gitu. Itu kalau saya, kalau saya. Masya Allah, Rasulullah nggak ada, Bu, balas dendamnya. Dia Allah, tokoh seorang pemimpin yang disakitin, dihina, dibully, dinyinyirin, difitnah sono kemari, dijegal sono kemari, enggak boleh begono kemari, enggak boleh ke sono kemari, asal acara ditutup, enggak dapat izin ke sono enggak boleh. Ada tuh yang model begitu tuh, pemimpin yang dizolimin tuh ya, Bu. Ya ke sono kagak boleh, sono tutup, sono digembok ini, wa ilaha illallah, Bu. Dikata korupsi Formula E lagi, wa ilaha illallah, ada aja. Ini kemana sih arahnya nih, Bang? Nggak ceramah, amin. Nah, ceramah, emang kalau lapar emang begini, Bu. Ceramah jadi ngawur, acak-acakan kemana aja. Allah, nih kita kepengen, ayo Ibu, akhlak Rasulullah luar biasa. Kita ikutin dikit-dikit, perbaiki akhlak kita. Apalagi kemuliaannya, baca lagi di Rawi. Wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'hum. wa ya'udu mardahum. Beliau Rasul orangnya cinta dengan fakir miskin, duduk bareng sama orang miskin, nengokin orang miskin yang sakit. Masya Allah abang, Nabi seneng sama orang miskin, seneng banget, seneng banget. Sampai-sampai Nabi berdoa, apa doanya? Allahumma ja'alni miskinan wahsyurni fi zumrati miskinan. Ya Allah, jadikan saya orang miskin, kumpulin nanti di akhirat bersama orang miskin. Tuh doa Nabi tuh. Ini doa yang gak pernah kita baca. Ayo dah, ibu pernah baca doa begitu? Wah, nggak pakai berdoa begitu, emang udah turunan kita bang. Engkong miskin, bapak miskin, jatuh di anak keblangsak pisan, udah lengket banget miskin sama kita. La ilaha illallah, pakai doa begitu. Bu, sampai-sampai Rasulullah bang nyuruh, idza da'athul miskina ajaba, kalau diundang sama orang miskin buru-buru datang. Ini kebanyakan kadang-kadang terbalik. Giliran orang kaya yang undang terburu-buru. Banyak kan begitu di kampung saya. Ada orang kaya mati, mimpin tahlil gak kelar-kelar tuh Ustad. Sampai 1000 juga baca. Makannya enak-enak, orang kaya. Giliran yang miskin mati, tahlilan 30 biji kelar. Lah kelar ya. Dia pikir dalamnya BCK telur ayam negeri mah bihun. Ya Allah, Masya Allah, ibu bapak, Nabi demen sama orang miskin, jeritan batin orang miskin hati-hati langsung didengar oleh Allah, doanya tokcer. Saudara-saudara kita no yang ada di Rempang yang sekarang lagi digusur-gusurin, diusir-usirin, padahal ratusan tahun tinggal di situ ibu. Kenapa mesti digusur-gusurin? Kenapa? Doanya hati-hati, jeritan batin mereka langsung menembus aras. Orang yang dizolimi, doanya langsung kabul. Jangan macem-macem. Ayo dah, jangan macem-macem dah. Yang macam-macam dah. Saya heran negara kita kaya, masih banyak yang miskin aja. Negara kita kan kaya dan besar. Indonesia kaya dan besar. Kaya dan besar. Besar dan kaya. 17.000 pulau bang negara kita Indonesia. 17.000 pulau. Itu belum termasuk Pulau Gadung, Pulau Gebang, pulau-pulau yang lain. Tambah lagi tuh. Pulau Manuk ada, Pulau Manuk. Wah. Masya Allah, 17.000 pulau, negara besar dan kaya, kaya. Atas bumi kita ada kelapa sawit, minyak sawit. Bawah bumi kita ada minyak bumi, ada batu bara, ada nikel, ada uranium, ada tembaga, ada emas. Masya Allah, laut kita paling kaya bang. Indonesia lautnya paling besar dan paling kaya. Pasir laut kita bisa ngurung Singapura, saking banyaknya pasir laut kita. Ikan laut kita paling banyak. Ayo, di mana aja paling banyak. Makanya Cina, Jepang, Taiwan langganan nyolongin ikan di laut kita. Dia kalau nyolong pakai kapal pabrik. Kapal turun ke laut, disedot tuh ikan, masuk ke dalam kapal, keluar udah di kaleng. Jadi sarden. Iya, namanya kapal pabrik. Kita hari gini masih neger aja, neger mancing mulu. Kalah kita sama Jepang. Makanya pengalaman ikan laut kita paling banyak di laut kita. Saya punya teman orang Madura, saya tanya dia, dia pernah nyolong ikan di laut Malaysia bang. Ditangkap sama polisi Malaysia. Sampean nyolong ikan Malaysia ya? Enggak, saya ngambil ikan Sumenep yang lari kemari. Tuh, saking banyaknya ikan kita. Negara kaya kok rakyatnya miskin. Padahal seluruh kekayaan alam Indonesia ini adalah dimiliki sepenuhnya oleh negara, dikelola sebaik-baiknya oleh negara untuk kesejahteraan rakyat. Bener kan? Itu amanat undang-undang. Ngapa yang kaya tambah kaya, yang miskin tambah nyungsep? Pakai ada raskin. Ya Allah, saya sekarang kadang-kadang kesinggung itu bang kalau ngomong raskin. Raskin itu singkatan raskin, beras orang miskin. Ya Allah, orang mah beras-beras aja udah, jangan pakai ada raskinnya. Bener kan bu? Ini beras nih, sumbangan bu, udah jangan pakai raskin. Orang kaya ngikut makan raskin, kan PA. Orang kaya mah beda berasnya, raskai. Ngapa makan raskin? Nih Masya Allah, kita kepengen ke depannya ya enggak, kita jaga nih, ini tahun politik, kita jaga kebersamaan, kekompakan, kerukunan. Pesan satu saya, umat Islam harus bersatu, kompak, jangan sampai kagak nyoblos, kudu nyoblos, jangan sampai kagak milih, kudu milih. Umat Islam wajib milih, jangan golput. Bener bu? Kalau kita golput, dimanfaatin sama mereka orang-orang yang menghancurkan negara kita. Makanya datang besok Ke TPS semua nyoblos. Nih saya nyampein begini mewakili dari KPU biar supaya sosialisasi. Iya, jangan kagak nyoblos, haram kita golput. Bukan nyoblos aja. Kita pilih yang terbaik di antara kita. Beda pilihan, wajar orang beda pilihan, nggak ngapa-ngapa. Kalau saya pribadi nih, saya Tile, saya nih pribadi, saya nih seorang Tile nih pribadi. Besok saya akan gunakan hak politik saya. Saya bakal nyoblos. Bapak Ibu juga harus nyoblos. Kalau saya pilih, besok nih pilihan saya 2024, saya pilih Presiden Anies Baswedan. Kalau saya nih, ya jangan pada ribut, jangan ribut. Itu kan saya, itu kan saya, itu kan saya, Bu. Lah, bener kan? Nah, ini mas saya, itu hak saya gunakan buat nyoblos, pilih beliau, itu saya. Bapak Ibu mau milih yang lain, silahkan. Enggak ngapa-ngapa, orang demokrasi kok, bener kan? Cuman jangan musuhin saya dong yang milih Bapak Anies, bener kan? Saya juga nggak musuhin Bapak, nggak jelek-jelekin Bapak. Mau ngikut saya, alhamdulillah. Atau mau milih capres yang pasangannya Muhaimin, itu hak Anda, demokrasi. Atau mau pilih capres yang mantan wali, mantan gubernur DKI Jakarta, ngapa-ngapa, itu hak Anda. Atau mau pilih capres yang masuk dalam koalisi perubahan dan persatuan, itu Anda, silakan. Itu hak Anda semuanya. Saya nggak maksa, nggak maksa. Ini bingung nih, apa yang mau dimakan nih buah? Makan pir nggak ada pisaunya, makan apel memang nggak ada pisaunya, masih geragot, ribet ini. Nah, pisang ngupas dulu, anggur takut batuk. Nah, ini dah terpaksa kita minum ini dah, udah disiain susu, air putih. Kalau itu air bening, ini air putih. Susu itu baik untuk pertumbuhan laki-laki. Itu kata bapak saya. Sebab bayi laki dengan bayi perempuan berbeda. Bayi perempuan nyusunya 2 tahun doang. Kalau bayi laki mah nyusunya lah 50 tahun masih nyusu. Makanya udah pada metik dia aki-aki, nggak ada giginya. Saya minum dulu ya, Bu, izin. Bismillahirrahmanirrahim. Kata guru saya kalau mau minum apapun ya, minum susu kayak kopi, minum air, suruh baca bismillah. Kata guru saya baca bismillah dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Manis-manis, mana rada encer aja nih. Ya Allah, mana ada semutnya lagi pinggiran nih. Ini jangan-jangan boleh ngocakin dari kaleng ya. Kalau kata guru saya, kalau masih aus minum lagi. Alhamdulillah enak ini. Namanya susu setan. Itu yang digantung, Bu, apa namanya? Oh, sasetan, susu setan. Iya, nah, insya Allah kita pokoknya pulang nyusu. Bu, terus beliau Rasul demen sama fakir miskin, duduk bareng sama orang miskin. Rasulullah luar biasa. Apalagi kemuliaannya adab Rasulullah, wa yamshi ma'al armalah. Rasulullah kalau jalan bareng sama janda-janda tua di belakang ngiringin. Hidup janda. Janda semakin terdepan, yang lain ketinggalan. Ya Allah, Rasulullah, Bu, kalau jalan bareng sama janda di belakang, janda tua berarti kan nenek-nenek. Bukan berarti mau ngeliat bokongnya janda dari belakang, bukan. Nenek-nenek apa yang dilihat? Pakai legging aja depan kendor belakang kendor. Rasulullah kalau jalan bareng sama nenek-nenek di belakang ibu. Kenapa di belakang? Khawatir Rasulullah ngiringin. Kalau nenek-nenek jatuh kelihatan Rasulullah langsung ditolongin. Itu tujuannya. Anak muda sekarang kan lain, Bang. Jalan bareng sama aki-aki, aki-aki ditinggal. Apa dibilang? Lelet buat aki-aki ya. Akhirnya aki-aki nyemplung juga gak tahu. Adab yang diajarkan oleh Rasulullah, maka kemuliaannya luar biasa. Selesai maulid malam ini, biar ada atharnya, bekasnya. Selesai maulid, semakin meningkat kualitas ibadah kita kepada Allah. Yang belum doyan ngaji, ngaji ke majlis taklim. Mau ngapain lagi, udah tua, udah nenek-nenek, ngaji aja udah. Mau bisa kayak kagak kayak datang, ikutin ustazah guru kita, guru bawa kitab, ngikut aja bawa kitab. Pak Ustadz nggak bisa baca kitab, bawa aja. Guru kebet, kita kebet. Guru tutup lah tutup. Masa guru udah tutup kita masih kebet aja. Temen nyolek, halaman berapa cing? Ah, gue kebet doang. Dateng aja. Mau jiping ngaji kuping, jider ngaji sambil nyender, jiler dateng aja. Dicatat pahalanya sama seperti sholat sunnah 1000 rakaat. Pernah kita sholat 1000 rakaat, Bang? Boro-boro 1000. Sholat taraweh aja ngeliat jadwal imam. Malam ini imamnya dia taraweh. Ya lama nih dia kalau jadi imam lama. Pindah kita taraweh. Apalagi yang 1000. Pahalanya sama seperti kita mensolatkan jenazah 1000 jenazah. Pahalanya sama seperti kita jenguk orang sakit 1000 orang sakit. Pernah nengokin 1000 orang sakit? Ya, emang gak pakai modal. Nengokin orang sakit minimal jeruk 2 kilo bawa. Datang doang ke rumah sakit nengokin nggak bawa apa-apa. Temen lagi diimpus pakai ditanya apa yang lu rasain sih? Lu pakai diimpus, yang sakit nyaut nggak ada yang gua rasa-rasa. Lah kok begitu? Iyalah lu kemarin nggak bawa apa-apa. Kalau lu bawa jeruk kali gua rasa-rasain ada asemnya, ada manisnya, emang PA juga itu. Pakai nanya apa yang lu rasa lah. Luar biasa. Kita ngaji ilmu dapet, ibadah jadi bener, alhamdulillah. Iya dateng aja, dosa-dosa kita dirontogin. Alhamdulillah ibu, nih kita ngaji begini nih, dosa kita diusak, dihapus, ditipek, digebeg. Raba dada kita masing-masing pasti banyakkan dosa sama ibadah. Sama yang ngomong juga nih, sama dosanya banyak. Emang tukang ngomong salahnya di omongan. Makanya saya kalau diomongin orang, biarin sih, nggak apa-apa gue diomongin orang, wajar, emang gue tukang ngomong. Dosa kita banyak yang kecil-kecil dirontogin, dosa sama orang tua, saudara, teman, tetangga. Apa dosa melaki, bu? Mau sabrek-abrek nih, bu, jangan belaga-belaga budek, dosa melaki. Mau berangkat ngaji, laki diperintah. Orang kampung saya begitu, kadang-kadang bikin dosa nggak berasa sama suaminya. Bang, gua ngaji dulu ya, ntar kalau hujan jemuran lu angkatin. Ada yang model begitu. Bukan di sini, bukan sono, po, di luar negeri. Nggak berasa tuh bikin dosa. Suami lagi tidur, bangun bang, lihat no jam berapa udah. Lah laki lagi tidur suruh niat jam. Kan salah itu. Ibu aja yang melek niat jam. Pakai nyuruh suami, bangun bang, lihat no jam berapa udah. Lah laki lagi merem. Kadang bikin dosa nggak berasa, bikin salah tuh bu. Hari gini udah baru bangun bang, wah habis rezeki lu dipatok ayam. Lakinya ngomong, emang ayam gue yang ngempanin. Salah lagi bu. Makanya jangan malas-malas bang, dibangunin mulu. Sebab ada kemarin saya dikirimin di grup WA tuh, kejadian ada bapak-bapak seorang suami lagi tidur, palanya digedig sama istrinya, sama bininya, lantaran kurang ngasih uang belanja. Itu doang sebabnya. Makanya abang yang sering ngasih kurang uang belanja nih, tidur pakai helm bang. Bener dah, iya ngeri, entar kalau dia hilap. Masya Allah, paling anak nanya, bapak ngapa mak itu mak lagi ngigo kali dia ngigo. Masya Allah luar biasa ibu, dosa diangkat pahalanya gede, ilmu bikin hidup jadi mudah, ada ilmunya gampang. Saya ngomong begini bukan nyuruh, tapi ngajak. Kalau ngajak berarti bareng-bareng. Kalau bareng-bareng soleh enak, bareng-bareng pinter, bareng-bareng kita masuk ke surga kan enak. Alhamdulillah. Ilmu bikin mudah. Jangan alasan udah tua, nek ngaji nek malu mantu no, nggak ngaji udah tua dan nenek nggak ngaji. Ntar apa? Gue lagi men. Nenek-nenek men. Ada nenek-nenek men, najong dah. Ngaji udah, jangan pakai alasan. Po, ngaji po, teh, ngaji teh. Enggak, ntar aja nungguin tua-tuaan. Lah, ngaji nungguin tua-tuaan. Iya kalau umur panjang. Kalau udah tua kan dikurangin kita, Bu. Apa yang dikurangin? Bentuk kejadian kita. Waman nu'ammirhu nunakishu fil khalqi afala yaqilun. Siapa orang yang kami panjangin umurnya, kami kurangin bentuk kejadiannya. Sekarang udah kerasa. Jangankan umur 50 ngatas bang, umur 40, 35 udah banyak banget kena penyakit udah. Lah saya punya temen bocah, adek kelas jauh bu, 30 umurnya udah stroke, 30 umur stroke. Ya Allah, udah stroke, tuh stroke penyakit berat. Segerobak aja berat, apalagi stroke. Berat itu. Ya Allah. Lah penyakit ada aja udah. Kalau ngarepin ngaji udah tua-tuaan, lah udah 40 50 ya, itu yang namanya penyakit nih, penyakit kencing pahit, darah pendek, urat asem. Hati-hati. Siapa yang orang yang kami panjangin umurnya, kata Allah kami kurangin bentuk kejadiannya. Mata yang tadinya awas, pandangan udah lamur, udah kabur, gigi udah pada gugur, kulit udah pada lentur. Ngomong kadang-kadang udah ngelantur, makan cuma bisa mebubur, dikit lagi digotong masuk ke dalam, ih serem. Mumpung masih sehat, luangkan waktu kita. Jangan nyari waktu luang. Bicara nyari waktu luang, gak bakal bisa, kita orang repot semua, orang sibuk. Pak Ustadz, saya pengen ngaji, repot banget. Ngomongin repot, siapa juga repot. Dari muda kerja repot, punya anak ngurusin anak repot, udah tua punya cucu ngurusin cucu repot lagi. Lah, kapan ngajinya? Luangkan waktu kita. Jangan nyari waktu luang. Kalau kita luangkan, nggak lama kita ngaji, sejam paling lama kita kumpul. Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama. Duduk kalian bersama alim ulama, dengarkan fatwa, nasihat-nasihatnya. Insya Allah, almar'u ma'aman ahabba. Kita dikumpulkan bersama orang yang kita cintai. Di dunia kita kumpul bareng sama guru-guru kita, di akhirat kumpul bareng dengan guru-guru kita. Yang punya guru kumpul sama gurunya di akhirat. Yang nggak punya guru mau kumpul sama siapa di sono? Ayo. Maka kita beruntung malam ini kita kumpul ngaji. Ini jarang-jarang kita kumpul begini, silaturahim kita nyambung. Alhamdulillah. Ini makanya masya Allah, ilmu bikin muda. Ada ilmunya gampang. Ibadah ada ilmunya. Biar ilmunya banyak, salah naro diomelin, Bang. Kita punya ilmu banyak nih, tapi salah nempatin, salah naro, diomelin. Umpama qori, suaranya enak, kiroatnya bagus, boleh qori baca begitu karena ilmunya ada. Ilmu kiroat diatur lagu-lagunya, bayati, soba, nahawan, sikah, semuanya ada. Tapi ketika jadi imam sholat, itu qori nggak boleh bacanya kayak tadi. Ini mentang-mentang qori internasional, sholat jadi imam, takbir Allahu Akbar, baca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Wah, makmum teriak, kelamaan, mam. Kelosodan. Biar qori internasional banget tetap bacanya murotal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tuh ilmu salah naro diomelin. Nggak boleh. Saya ngomong begini, nih, ngapa ngomong begini? Karena pakai ilmu. Saya ngomong di panggung, yang di ujung sono kedengeran, no, yang di pojok sono kedengeran, kedengeran. Kenapa? Karena ngomongnya pakai ilmu. Ilmu apa? Ilmu teknologi sound system. Ini kalau agak ada speaker lecet tenggorokan ibu. Ini kan ilmu, ngomong pelan yang jauh kedengeran. Maka saya ngecek sound dulu, cek sound. Sering tuh kalau di lapangan, Bapak Ibu yang di pojok sono kedengeran nggak? Enggak. Ya berarti kedengeran. Lo orang lu nyaut. Ini PA itu jamaah ya, Pok. Saya ngomong bener-bener nanya, yang di sono kedengeran nggak, Pak? Enggak. Ya berarti kedengeran. Ilmu bikin muda. Ada ilmunya gampang dibuktiin, termasuk ibadah. Saya punya kakek tahun 60-an tuh berangkat haji ke Mekah. Tuh beliau cerita, pergi haji zaman itu ke Mekah 6 bulan. 6 bulan naik kapal laut doang, 6 bulan. Orang udah pada lupa, dia baru pulang. Kan kelamaan. Tapi ada ilmu teknologi pesawat terbang Jakarta Jeddah 9 jam sampai. Ilmu bikin muda. Seni bikin hidup jadi indah. Orang ada seninya nggak kaku, nggak. Mana buktinya? Tadi qori kita suaranya enak, kiroatnya bagus, baca Quran pakai seni, seni tilawah enak didengar, indah terasa. Baca sholawat pakai seni, seni hadro, seni marawis, ada seni kasidah, lah pakai seni itu. Anak-anak hadro tuh, hadro artinya menghadirkan. Makanya ketika anak hadro baca marhaban ya nurul aini, marhaban jaddal husaini, marhaban marhaban, hadir Rasulullah di tengah-tengah kita. Masya Allah, tuh yang megang hadro anak-anak megang bass hadro, ya tabu kencang banget, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug. Bu Allah bu, tuh seni. Kalau marawis lain lagi dia, apa namanya, kendang kecilnya banyak dia, bring brek brek bring brek bring brek brek bring brek tuh. Bring artinya pergi, brek duduk. Bring brek je pergi je duduk, bring brek je pergi je duduk. Nggak ada yang main bu, yang pergi-pergi, yang duduk-duduk. Oh itu namanya Merawis, emak-emak di kampung saya rebana dia ketimpring. Assalamu alaik Zainal Anbiya, assalamu alaik atqal atqiya. Ke pinggir, ke pinggir, ke pinggir, ke tengah nyebur. Pinggir, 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 ke tengah nyebur. Itu begitu musiknya, ke pinggir, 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 ke tengah nyebur. Akhirnya semuanya pemain nyebur, po. Tinggalan vokalisnya doang sendirian dia. Masya Allah. Seni adzan di musola Raudhatul Irfan, kalau nggak ada seninya kaku. Allahu Akbar, Allahu Akbar, lo kaget orang. Lah kalau pakai seni enak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, seni. Men jangan salah lagu. Kayak bocah kamu saya, preman baru insaf. Adzan maghrib dengar semua orang pakai lagu dangdut. Ayolah sholat, ayolah sholat, ayolah falah, ayolah falah, Allahu Akbar. Ya PA ada tuh, PA tuh. Jangan pakai itu. Seni enak, ada seninya, hidup jadi indah. Agama bikin hidup jadi terarah, ilmu bikin hidup jadi mudah, dan agama bikin hidup jadi terarah. Kita umat Islam berarti umat yang beragama. Muslim agamanya Islam, berarti harus ngikutin, terarah, karena agama adalah aturan. Islam agama universal, mengatur dalam segi kehidupan apapun, hidup berumah tangga, bermasyarakat, berbangsa, bernegara, diatur semuanya. Ketinggian kita ngomongin yang lain. Ayo ajaran Islam yang kecil-kecil di rumah sering kita lupakan. Jujur aja bang, sering kita lupain deh pak. Mana buktinya? Ayo, Islam ngajarin nih yang kecil-kecil di rumah. Masuk rumah, keluar rumah, Islam ngajarin doanya ada. Adab akhlaknya diajarin, masuk beri salam dulu. Bener kan? Masuk kamar mandi, keluar kamar mandi ada doanya. Adab akhlaknya diajarin, masuk kaki kiri, keluar kaki kanan. Islam ngajarin sampai ke situ. Mau makan, selesai makan, doanya ada. Adab akhlak makan diajarin ibu. Mana buktinya? Kalau makan satu nampan bertiga sama temen, adab pakai apa adabnya Pak Ustadz? Pertama, suapan kecilin, jangan gede-gede. Nih kalau makan bareng satu nampan. Yang kedua, lagi makan bareng begitu, jangan ngeliatin muka temen kita lagi makan. Ya, lagi makan bareng temen kita liatin mukanya begini, orang kesinggung bang. Dalam hatinya ngomong, lapar banget ini gua kayaknya. Jangan. Yang ketiga, adabnya jatah kita bagian di situ rawatin, maju mundur situ aja udah. Jangan punya teman kita jatahnya kita korek-korek longsor. Ada adabnya tuh. Sampai segitu Islam ngajarin. Bangun tidur, mau tidur doanya ada. Tidur sama suami ada doanya, tidur sama istri ada doanya. Cuman jarang keburu kebaca. Ada semua diatur. Lagi kumpul bareng kita ngeriung nih, adab akhlak diajarin. Lagi rame-rame ngobrol ngeriung, lagi seru-serunya. Lagi seru-serunya ngobrol, dengar suara kentut. Islam ngajarin tuh, yang dengar kentut disuruh pura-pura kagak denger. Sampai ke situ adab tuh ngajarin Islam. Makanya kalau lagi kumpul bareng nih, dengar suara kentut, diem. Silent aja udah. Jangan pakai ribut, rasain aja. Ini kadang-kadang usil, siapa nih kentut? Lu ya? Lu enak aja, lu kali. Nggak boleh, diem aja udah. Sampai kentut diatur dalam Islam. Nggak nemu agama yang lain bang, ngatur adab ke kentut-kentut. Sampai di fikih Islam ngajarin bab kentut. Tuh nggak ada agama lain ngajarin bab kentut. Di Islam ada 4 jenis kentut. Ini bukan jorok. Kentut pertama suaranya gede, tapi baunya kurang. Nih jenisnya. Menang suara doang, buet ada. Ada tuh yang model begitu. Yang kedua, suaranya nggak ada, baunya luar biasa. Ada bang jenisnya yang begitu. Tahu-tahu udah ngeledek aja bau. Ada yang ketiga, jenis kentut yang keluarnya terpaksa. Udah kita tahan, keluar juga tiut. Nah, ada yang model begitu tuh, Bu, ada. Nah, yang keempat yang parah, kentut ekstrim. Suaranya gede, baunya luar biasa. Kok bisa bau Pak Ustadz? Iya dong, karena habis kentut ada yang nyusul. Yang nyusulnya itu yang bikin bau. Maka dalam bahasa Mandarin disebut cepirit. Nah itu bahasa Mandarin, buka dah. Maka kita tahu ngaji itu adab akhlaknya diajarin di pengajian. Ilmu dapat, ibadah jadi benar. Alhamdulillah. Makanya ini maulid sukses, perbaiki akhlak kita kepada Allah. Artinya apa? Perbaiki ibadah kita. Insya Allah kita diakui sebagai umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah sayang dengan kita dan kita sayang dengan Rasulullah. Kata Rasul, siapa yang cinta terhadap diriku, dicinta terhadap sunnahku. Siapa cinta kepadaku akan bersamaku di dalam surga. Alhamdulillah. Terakhir, Bang, terakhir. Ini ada cerita. Terakhir, ini ada cerita nih. Ini cerita nih, ini cerita nih. Bu, dulu Rasulullah ketika khutbah itu selalu pegangan batang kurma. Batang kurma dipegangin sama Rasulullah. Sahabat yang lain ngeliatin Rasulullah sampai ada yang saran.